So problem yashu ine vhori ndi ya fhano thaidzo ndi nthihi fhedzi, ndi ya uri ri khou lwa na vhathu vho no pfi ma Nigeria. These people zwi u to amba ngoho vha khou tshinya vhana vhashu, vha khou ḓa na dzi drugs from haningei vhane vha bva nadzo hone, dzi nyaupe dzi khou ḓa navho thi. Ende vhana vhashu vha khou ḓa vha khou bva like vhana vha hina vha huma vha ri makaya, vha khou vha huma vha ri makaya, van'wani va huma va ri makaya va nga tivi nchumu. Loko va fika laniwa ntsena ni ri loko va targeta va nghena na vona, loko n'wana yi ta exikolweni a vhe a nghena ka ti-drugs, hikuva va teka vana lava va endla ti-prostitute, ma twisisa ni ri va endla ti-prostitute, va xavisa miri. Just imagine i teka n'wana lontsana ya n'wi nyika ti-drugs. Vana va hina namuntlha ni ri va tela eswitarateni laniwani hi mhaka ya ti-drugs leti taku na ma-Nigeria. Ani ali this Pakistan ne ku na van'wani va swi endlaku, but Nigerians, they are worse, they are worse. Loko mi jika kun'wana na kun'wanyani ne ni na ko tala la ni va vonaku kona mina, loko mi jika kun'wana na kun'wanyana mi kuma ku ri i group va le ku xaviseni ka ti-drugs. And maphorisa va hina va le South Africa, almost time loko va ya ka vakana hi nga va nyika information ya ku ri these Nigerians, they are selling the drugs. Vanpisani this police va laniwa South Africa ne, once loko va ya kwaleni, these Nigerians, they give the police money. And that police, once that Nigerians, once they give a police money, maphorisa lava va endla yini? Va vhe va huma va famba. Swi vula ku ri already na vona ne va endla crime a South Africa va ri maphorisa. Se a hi tivi ku kahle kahle ku fika ka nkarhi wa sweswiwani ni ri mfumo hina ka sweswi ne ka sweswi ku ya loko ni kha ni langutisile maswona sweswi a hi ka hi lwa, a hi nga lwi hina laya, mara vanhu lavaya va lava hi lwaka na vona ni ri hi vo va nga khoma swilo swo vavisa, hina hi khomangi nchumu. Va khoma swilo swo vavisa, hina hi khomangi nchumu. Va khome swilo swo vavisa. Ende loko mi langutisa ka hina ni ri va sungule ku ba mani, va sungule ku ba vanhu va hina, vanhu va hina va tsutsuma. Mani twisisa ni ri va ba warning ya ku ba vanhu va hina, va tsutsuma. Loko va tsutsuma, these people se va yimile laya, ende na vona va tikomba ku ri va lava ku lwa na hina, ma yi twisisa? And n'wina mi lwi na vona? A hi lwi na vona hina. A mi lwa na vona? Not matiko yithini. Ai, sweswo hi lwa na vona leswi swa ku a ha va lavi, ma twisisa ni ri we are not fighting leswi swa ku lwa hi nyimpi ya ku lwa kunene, ku va hi lwa hi mavoko, ma twisisa? Mi lava ku lunghisa? Hi lava ku lunghisa ntsena, i lexi hi xi lavaka, hi lava ku lunghisa. And these people ne va khome swibamu. Mina ni vulavula namuntlha ni lo vona un'wanyana va lenyana a humese xibamu straight wa mu Nigeria, a humese xibamu.